Te muestro 90 tips de carpintería. Este lo voy a probar porque siempre se seca la pintura, así que comencemos. Llevan 20 días y el tarro sigue exactamente igual, misma textura, mismo resultado. Este tip definitivamente pasa la prueba. Los siguientes tips van a ser mucho mejores y te van a servir bastante, así que no te olvides de seguirnos y comentar qué tips quieres que probemos para el próximo video.